Bu videoda doğanın en büyüleyici manzaralarına ve insanı hayran bırakan dağ geçitlerine doğru unutulmaz bir yolculuğa çıkıyoruz. Keskin virajlar, yüksek zirveler ve panoramik manzaralar hepsi sizi hem heyecanlandıracak hem de huzurla dolduracak. Arkanıza yaslanın, bu görsel şölenin tadını çıkarın ve doğanın büyüsüne kapılın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda birlikte keşfetmeye devam edelim. İyi seyirler.
Evet dostlar, bir yolculuğun daha sonuna geldik. Umarım bu dağ geçitleri ve manzaralar sizde de aynı heyecanı uyandırmıştır. Benim için her viraj ayrı bir macera, her manzara ayrı bir huzur demek. Siz de izlerken en beğendiğiniz yeri yorumlara yazın. Merak ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna dokunmayı ve yeni maceralardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki keşifte görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yolda kalın.